Yimma. Mother. Mother. Maman. Mom. Mère. Mom. Mama. Mommy. Mother. Yimma. Mother. Le vent se transmue en éclats de voix. Lézarde les tympans de messages pimentés, mélancoliques, de la mer à la fenêtre penchée, avide de nouvelles de sa chair au loin, qui a fui la voracité du distinct allumant. La mer à la fenêtre esselée comble le paysage de l'absence, de prières, de protection, de souhaits et suppliques pour le retour du fils rencontré inconnu. Elle confie au vent la chaude bénédiction pour l'exilé affamé d'affection maternelle qui se languit de son amour, amoncelé dans un verre d'encre fragile. La mère à la fenêtre insomniaque convoite l'ombre d'un passant, lui apportant sa bougie, son sommeil dans une valise ailée. Elle compte les jours évanescents, offensés par le vide ambiant, dénoue les rayons du courage, de la nébuleuse, excrète dignement ses regrets. Elle exorcise la marche qui a traversé sa veine, atteinte de bougeotte. Arrivera-t-elle un jour à surmonter son échelle de mer? Parviendra-t-elle à la paix intérieure? Sur ses genoux, la photo pâle du souvenir impalpable. Dans ses mains moites, la mollesse de l'absence qui perdure. Elle implore la grâce divine, perd patience, s'énerve. La mer à la fenêtre injurieuse condamne le jour migrateur vers l'ailleurs. Ce fichu jour qui renaît chaque matin à cette fenêtre minuscule, à chaque sursaut de vacuité. Elle plonge dans l'attente fumante du souvenir et chante la berceuse de jadis qui enveloppe sa retraite de tendresse immédiate. La mère, à la fenêtre, dissimule son visage pudique pour libérer de sa blessure profonde les ruisseaux de larmes intarissables. Elle boit café sur café, convoque sans cesse le vent, le facteur, leur confie sa solitude, l'envol de sa mélopée, exhale l'odeur de la terre natale qui protège son espérance de l'accoutumance à l'exil. L'expatrié ne se détache guère de la couverture évanouie, sa patrie pétrie, sa fresque déchue de vivacité. La mère, à la fenêtre, parle, gesticule une dictée d'appel. Dites-lui que je l'attends. Dites-lui que l'olivier veille sur nous. Dites-lui que le figuier est stérile. Dites-lui que le puits est plein d'absence. Dites-lui que la chaise est encore à la fenêtre. Dites-lui que je suis assise dessus. Dites-lui que les ruches débordent de miel. Dites-lui que l'âne braie jour après jour. Dites-lui que son lit est vide. Dites-lui que le bois manque à la grange. Dites-lui que tous le réclament. Dites-lui que nous l'aimons. Mère, je t'écoute. De la fenêtre du vent, fidèle à ton poème, les nuages ont peint ta voix. Et tes yeux aussi. Tes yeux fixant les pétunias de la maison d'en bas, près du verger, près de la rive. L'arôme sédatif de la glaise, les gestes de la robe inondée d'indulgence, enrobée de couleurs qui enchantent le vent, habillée de cette transparence qui adoucit le vide, enivrée de l'altitude qui durcit les audaces. Mère, je t'écoute, à la fenêtre ambulante, qui de ville en ville m'accompagne. Aujourd'hui, elle est ici, et je suis dedans, emporté par le mirage, en route vers la source solaire. Je suis le premier à m'y rendre. J'aimerais te souffler ma mélodie ineffable, te fredonner l'air de la cruche fendue où nous éteignons nos sanglots. Tu sauras que je n'ai pas perdu ma mémoire baroque. Reçois la chaleur de mes lèvres sur ton front, ma présence. Tu sauras que je n'ai pas été rongé par la rouille. Un jour, je traverserai la fenêtre du vent. Un jour, j'en rentrerai par la porte du temps. Quand tu n'es pas là,
Je pleure. Mais quand tu es là, je suis heureux. Tes yeux sont beaux comme un ciel d'été. Tes larmes sont belles comme 2, 3 gouttes d'eau. Tu es la meilleure des mamans qui puisse exister. Et du monde entier. Tes yeux sont beaux comme des oiseaux. Ton cœur est pur comme de l'amour. Je t'aime, ma maman adorée. Mes yeux pleurent quand tu n'es pas là. Ton cœur brille de 1000 flammes. Et tes yeux sont tellement beaux que tous les jours, quand je te vois, je t'aime encore plus. Dans ton regard, je sens de l'amour. Ma maman, c'est la meilleure maman du monde. Une sacrée poulette ronde. Sa gentillesse dépasse cela de toutes les autres mères de la terre. Elle est plus précieuse qu'un diamant, plus précieuse que tous les enfants. Ma maman a des talents. Elle sait donner vie aux journaux en dansant avec un stylo. Elle sait vous faire un habit fantastique en faisant juste un tic. Ma maman est exceptionnelle. Elle dépasse le réel. Mère. Mère l'appellent les gens sophistiqués maman. Maman l'appellent les gens civilisés man. Man l'appellent les adolescents. Oh, tu me saoules. Tu me saoules. On lui dit quand on n'est pas content. Elle nous offre des cadeaux. Oh, peut-être pas tout le temps. On ne s'en rend peut-être pas compte quand on est petit. Mais on a beaucoup de raisons de lui dire merci. Elles ne sont pas toutes aussi géniales que la mienne. Elle me réconforte quand j'ai de la peine. Elle s'occupe très bien de mon frère et de moi. Une maman parfaite, elle l'est pour moi. Cette poésie est créée pour remercier ma maman adorée. Maman, quand ta voix résonne, j'aime voir ta personne. Tu es tellement gentille que mes yeux scintillent. Tellement tu es magique, tu en es onirique. Quand tu m'emmènes quelque part, j'arrive toujours à rentrer tard. Quand tu me fais à manger, j'ai l'impression de m'envoler. Quand tu me lis une histoire, je m'endors comme un loir. Maman, je t'aime. Mère, chère maman, même la mer n'a pas plus de beauté que toi. Ta gentillesse me foudre au fin fond de mon cœur. Tes beaux cheveux brillent, ta douce et chaude peau, ton sourire éclatant et ton regard me réchauffe. Avec toi, je vibre au fier maman. Je t'aime, maman. Mère, douce lumière qui guide mes pas, présente en silence, mais toujours là. Dans ses bras s'abrite mon cœur fragile. Dans ton regard, l'amour est tranquille. Tu es l'aube qui chasse mes peurs, le vent qui porte mes rêves en hauteur. Chaque sourire, un soleil radieux. Chaque parole, un baume précieux. Ton cœur bat d'une force infime. Pour chaque épreuve, pour chaque nuit, tu es ce roc dans le tumulte des flots, la chaleur constante sous le manteau. Si je pouvais, des mots tisseraient un manteau d'étoiles, un ciel parfait, pour te couvrir d'un amour éternel, toi, ma mère, étoile de mon ciel. Tu es le début, le port, le chemin, la flamme douce qui éclaire demain. Et dans ce poème, je veux te confier, je t'aime plus que les mots ne peuvent dire. Dans les abîmes de mon cœur, là où l'amour se tisse, se dresse une figure vivante de sacrifice. Un rayon de soleil qui m'épaule dans la nuit noire, qui dessine mes rêves et balaye mes cauchemars, qui dans l'écrin du quotidien sème de la douceur, a su redonner à ce monde chacune de ses couleurs. Ses bras sont des havres, refuge de tendresse.
Sa voix une mélodie qui doucement me berce. Chacun de ses mots à mon oreille une caresse. Ce poème est pour elle la plus belle des promesses. Celle de l'aimer et la chérir jusqu'à mon dernier souffle. De tout faire pour que plus jamais elle ne souffre. Celle de la rendre fière, elle qui veille sur mon silence. Belle guerrière de l'ombre, c'est bien sûr à ma mère que je pense. Les étoiles la jalousent, elle qui est si parfaite. Elle qui brille plus que les vedettes du ciel assombries. Son sourire encadré par 2 fossettes discrètes. Elle est ce que j'ai plus. Elle est ce que j'ai de plus précieux dans la vie. Parsemé de sourires et de gaieté, on t'observe lutter et chanter. Un esprit sensible qui n'a rien de risible, rajouté à une détermination tangible. Au fin fond du désespoir, nous n'avions que ton espoir. Nous n'avions plus que toi pour y croire. Au fin fond de ce monde qui broyait du noir. Pourtant, tu as su garder la force. Ô combien tu as pu te montrer féroce. Une lumière éclatante au visage, tu as ramené la famille à l'abri sur ce beau rivage, loin du trépas. Magnifique créatrice de mon hier, accompagnatrice de mon demain, ma belle n'a jamais cessé de te tenir la main. À s'en faire mal au plus profond de sa chair, nous n'oublierons jamais qu'elle a dédié une ère de sa vie à abreuver la nôtre. Oh, ma chère, j'espère que ce poème imprégnera tes larmes de joie et que tu entendras au-delà de ma voix l'entièreté de ma foi. On n'a pas toujours saisi l'occasion de te le dire. N'attendons plus le pire. Ton cœur nous a fait vivre à la sueur de ton front. Tu t'es battu pour nous couvrir de vivres. Imaginer un monde sans toi, c'est un navire qui chavire. Maman, je t'aime tant. Et je cultiverai dans mes poèmes les mêmes fleurs que je cueillais pour toi, enfant. Fais à manger. Fais le ménage. Couvre-toi. Ne sois pas désireuse envers les hommes. Sois sage et prude. Comment étiez-vous habillée? C'est normal, t'es une fille. Tu sers à rien. Va mourir. Pourquoi tu réponds pas? Je souhaite réconforter ces femmes de tout âge qui ont versé des larmes et prié jusqu'à en avoir mal pour pouvoir un jour s'exprimer et être libres. Je souhaite aider ces femmes à renaître de nouveau et à s'aimer encore une dernière fois. Je tiens à remercier celles qui luttent pour faire entendre la voix des femmes battues, méprisées et traumatisées. Je souhaite remercier ma grand-mère, ma mère, ma tante, ma sœur et mes cousines pour me transmettre leurs valeurs et leur culture. Je souhaite remercier les mères d'antan pour nos droits et notre savoir. Je souhaite remercier ces mères douces, protectrices, généreuses et précieuses de faire continuer la vie. Je souhaite remercier les mères de chaque époque, de chaque pays et de chaque histoire, d'être les écrivaines et conteuses de demain. Merci. Assise derrière la fenêtre, elle attend. Un moineau picore les dernières miettes de son déjeuner. Elle lui sourit. Les jours ne comptent plus. Les nuits ne sont plus nuits. Le silence hurle à ses oreilles sourdes. Elle attend. D'en bas de la fenêtre, je te vois.
Tu es toujours aussi belle, maman. Ton sourire ricoche à mes pupilles et j'en vois valser ma main jusqu'à toi. Le désir de te serrer dans mes bras, de caresser ton visage, un rêve, une illusion. Bientôt, je te le promets. L'une de mes mains est toujours prise. Elle n'a pas encore lâché la tienne, maman. Au fond de toi, à chaque seconde, je puise l'amour à la source, instinctivement. J'avance en marchant dans tes pas. Tout nous lie, rien ne nous sépare. Ce que je vais dire, tu le sais déjà. Tout est écrit. Rien n'arrive par hasard. Au creux de ton oreille, j'ai raconté mes rêves d'enfant. Sous une lumière rare et belle, avec la magie de tous les commencements, tu m'as offert mes racines et mes ailes. Au creux de ton oreille, j'ai reconnu mes erreurs, quand rien n'était facile dans toutes les turbulences. Mes minutes d'angoisse étaient aussi tes heures, lorsque le cœur est si fragile au sortir de l'enfance. Au creux de ton oreille, j'ai déposé tous mes secrets, qu'ils soient légers, précieux ou essentiels, quand le présent était difficile à conjuguer et le futur au conditionnel. La femme que je suis devenue a passé tant de temps contre toi serrée, a partagé les fins amères et les tendres débuts, qu'au creux de ton oreille, je reviendrai me confier. L'une de mes mains restera toujours prise. Elle ne lâchera jamais la tienne, maman. L'amour et l'instinct suffisent à renforcer nos liens éternellement. Quitté aux aurores. Tic, tac. Un pavillon de banlieue, quand ses enfants y dorment encore. Tic, tac. Sur la table du petit déjeuner, dans la cuisine du pavillon. Tic, tac. Elle laisse un origami, papillon. Tic, tac. Car elle sait que l'appétit des enfants, c'est parfois dépendant de l'attention des grands. Dans le train. Tic, tac. Elle espère des papillons dans les yeux de ses enfants. Tic, tac. Elle craint la panne de réveil, le lait renversé sur le papillon, la dispute entre enfants. Tic, tac. Elle a entendu dire qu'au café de la gare, il y a des cafés en attente. Tic, tac. Elle a entendu dire que dans une librairie du quartier, il y a des livres suspendus, en attente. Tic, tac. Alors, elle ferme les yeux et rêve d'heures en attente, Tic, tac. qu'elle irait prendre dans une boutique, au coin de sa rue. Tic, tac. Comme elle attrape son train, attraper ses heures, Tic, tac. rester encore un peu, le matin, dans le pavillon de banlieue. Tic, tac. Je cherche encore, dans les cieux, une étoile filante, un signe, une parole, une présence apaisante. Car même si ton nom reste pour moi un mystère, dans chaque mouvement de ma poitrine attire une mer. Dans le silence des jours de pleurs, un vide s'étend. Ombre douce en mon âme, où ton souffle est absent. Mes rêves, joliment murmurés à l'oreille du vent, sont pour une mer que j'attends avec mon cœur errant. Dans les pages de mon livre, ton fantôme se faufile. Ta tendresse tellement éventée d'un amour fragile. Le lien invisible qui suspend le courant de ma vie, d'une promesse chuchotée qui m'a pour longtemps puni. Les enfants des autres, en rire ou en pleurs, racontent leurs secrets, partagent leurs peurs. Et moi, je reste là, spectateur toujours égaré, dans ce monde vibrant, personne à mes côtés. Mère, tes bras pourraient être un refuge sacré dans cette vie agitée où
tout peut s'effacer. Tes souvenirs manquent comme un écho taquin, avec tendresse dans tes mains pour adoucir mon chemin. Je dessine ton visage dans la brume de mes matins. Chaque trait et chaque geste sont un écho incertain. Je veux tes yeux comme des étoiles et ton sourire de satin, mais au profond de mes rêves, tu danses sans teint. Dans tes bras jamais ouverts, une voix pour moi éteinte, où les rires d'une famille cherchent partout ton empreinte. Les contes imaginés au coin d'un feu de cheminée s'égrènent comme des larmes sur mes joues chagrinées. À toi, mère de passage, que le destin un jour m'a volé, je t'écris ces vers pour te faire un peu plus exister. Dans chaque mot, chaque souffle, s'échappe ma vérité, où ton absence tisse le fil de notre complicité dérobée. Est-ce donc le fardeau de ma génération? Devrais-je m'accabler pour cette démission? Me marquer comme offert d'une honte éternelle? Continuer à vivre comme dans un grand sommeil? Défaut de vigilance? Stupide aveuglement? J'ai cru nos droits acquis et le danger absent. J'ai vécu insouciante et je n'ai pas lutté. J'habitais dans une bulle si calme et protégée. Mais des femmes sont brisées pour dévoiler leurs traits. Des femmes sont violées même dans leur foyer. Sous les bombes aveugles, des enfants sont tués et même pour des idées on est emprisonné. Les ogres extrémistes veulent nous dévorer et nous garder murés ou presque illettrés. Nos gouvernants cyniques pratiquent l'immunité et les mensonges se muent en post-vérité. Que ce monde m'effraie, je voudrais l'embellir, je voudrais l'apaiser, mais je ne peux m'enfuir. Face aux irresponsables et face aux faux prophètes qui supposent que leurs forces sont dans leurs mitraillettes pour pouvoir rester maîtres de toutes nos opinions, pour vivre à découvert, montrer nos sensations. Face à l'intolérance et à l'obscurantisme, face à la tyrannie, déni du pacifisme, je veux quand même croire et rêver d'avenir, et ne peux supporter qu'il rime avec haïr. Les rancunes des hommes au fond de moi se terrent, leur emprise, leur bassesse et toute leur colère. Je porte en moi leurs crimes et leur impunité, et reste bien tapie cette duplicité. Je ne suis qu'une femme ordinaire. Je ne suis qu'une mère, je ne suis qu'une grand-mère. J'ai été bien docile, mais je vais me lever pour dissiper l'opprobre, retrouver ma fierté. Mais ce monde est blessé, je voudrais des poèmes pour le réconforter, pour effacer les haines. Face à cette folie qui court comme un cancer, je me lève et je crie tous les mots qui libèrent. Je dépose une requête pour un futur paisible. C'est mon vœu de Noël, même s'il est impossible. Je crie mon impuissance et ma désolation pour trouver du courage dans la soumission. Je voudrais que ce cri, qu'il résonne et fédère pour appeler à l'aide, pour que cessent nos guerres. Dans ce cri est ma force, et c'est toute ma rage, c'est le cri des entrailles. Il n'y a plus de blocage. Il y a mon féminin, il y a mon masculin, c'est le cri d'une vie, c'est le cri du trop-plein. Je prie pour mes enfants, pour mes petits-enfants, et pour tous sur la terre, un monde bienveillant. Je prie pour toutes les mères et toutes les grand-mères, pour que cela ne reste une éternelle chimère. Mais que ce monde est beau, rendons-le solidaire, créons-nous un joyau et non pas un enfer. Je crie avec mes mots que je lance à la ronde pour qu'il rate enfin les renoncements du monde. Je rêve que vienne la trêve de Noël qui aurait la beauté d'un immense arc-en-ciel.